Kubilai buma tabu botongko o dongoi rajao thangai berainaikha lokorok asike hamjagui dongoi rajano tabu bo kathang tongko hnoi borok dup chatrai sogui manilaiui tabu bo khulumlai tongo tabu bo laibuma kathang kubuino hnoi borok khago bisas khalaijak tei o dongoi raja bokrok tanui phomani jagao thanai salsa skango hanyo hai taisa dongoi rajani bokrok pathor holongni manui borok nokotui khulumlaio haini bagui asike lokorok bisas khaiui tabubo agini raima saimani gerang kothoma sajangmani abo kubuino tabu nukjagui phaiga hnoi lokorok khao putu sawi borok pal ke thangui manilaikha ara norokbo thangui naimano thangui bere naimano busuksi borok kobangma lokorok busuksi borok kobangma tongthotok sathotok khlaiui lokorok khathonui bere nailaio mo hai ke asike gerang kothoma ni haino kubui realobo thangui bere naikha hu khlaiui samarok agini tui phaimani aborok asike tongthotok sathotok nai naikhanke naithotok nukthotok beraibo tongthotok hai asike khasrango mohai jakana thangui nuguikha tei singbo thangui bere naikha o tuimarok o tuisarok o bolongrok asike hawpang hawa hasuk tuima tuijalang ke tongthotok sathotok o agini raima saimani ke kothoma hai tabuk bo laibuma teruk agogui phayo tei nukjagui phayo o kasam kothmarokni mangpili rok tabuk kubuino da ungna hnoi lokorokbo wana laijak abono nugui ei norokbo tamu hnoi wansu tamu hini si norokbo comment khai sanani tapoti।